pilotos a bordo de los otro piloto que se atreve a hacer lo que nadie. Aquí llega tomando fuerza, porque si no llega. Hay comunicaciones. Han llegado los pilotos también. Está llevándose la parte del tráfico. Vamos a ver salir estos pilotos. El aplauso para despedir en esta serie de tráfico. En este momento juega. En este momento vamos a traerle la presentación de las Chocas Auto. ¡Eres las Chocas Auto, niños! Aquí acaba de a todo color, estilo. Es el show de los Vincent Power, turcos frisotes, que presenta para ustedes los enanitos toreros. Vamos a ver las emociones de esta noche que está terminando aquí en Ciudad Juárez. Y aquí llega la primera troca. Vamos a ver por la pata. Y aquí le saluda el piloto. Desafiante. No se arruina, que hay que andar hasta para atrás. Nada menos una bromita que todos conocen, nada más y nada menos que la Melon Hunter. Y quiere saludar a todos los preferibles. Aquí está su piloto asesino. ¡Saca la mano, piloto! Otro piloto que ya se encuentra listo. Él es la troca. La troca que todos los tuyos quieren. Y ahora sí, los pilotos regresan a sus trocas. Van a hacer su recorrido de presentación. Recibiendo el aplauso de un piloto con sus trocas. Que todos los niños tienen. Uno que está Ciudad Juárez, vamos, ¿Cuánto andarán los lados? ¿Para regalarle una hijo? No se volvería loco ese juego con nada de eso. Recuerda que estás viendo el show de
los Indian Power, Turco Rico